Ti napalabas, naatipan ni Tamar ti iraraut koma da Gidon idiay sinamar. Nagkari daytoy a sursuroenna nga ayaten ni Gidon, no la ketdi ti agtungpal iti kayatna. Nagtungpal ngarud ni Gidon, ket namnamaenna a tungpalen ni Tamar ti karina. Nakapungtot met ni Kulig-o gapu iti saan a pannakatuloy ti iraraut da Gidon. Ngem nakuna ni Gidon a saan a maymaysa ti aldaw. Iti maysa nga aldaw, nagpakuyog ni Tamar ken ni Akliw tapno agpagnapagnada. Nakita ni Gidon ti panagkuyogda, ket nakunana ken ni Kulig-o nga apay a saan a nagpakada dagitoy. Ken nakunana pay a saan laengen nga agbiddut ni Akliw a mangipudno ken ni Tamar iti napasamak ken ni Gunday. Ta no agbiddut daytoy, isun a mismo ti manggudas ken ni Akliw. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Nangngegmo, Ama Kulig-o. Siakon a mismo ti manggudas ken ni Akliw iti kanito nga agbiddut. Ania? Isu a nasken a bagaam ni Akliw. Wen, bay-am. Kasaritakto inton sumangpet. Ken no mabalin, diak kayat nga agkuykuyogda ken ni Tamar. Ta amangan no mailaw-an nga agpudno ken ni Tamar. Maawatak ti kayatmo a sawen, Gidon. Isu nga inton sumangpetda, kasaritak ni Akliw. Sika a guardia, kayatko a paliiwem ti amin a papanan ni Tamar. Wen, Pangulo. Kayatko a no rummuar ditoy balay pangulo, surotem iti nalimed ti pagturonganna. Wen, Pangulo. Ket ibagamto kaniak no sadino ti pagturturonganna. Matungpal, Pangulo. Kumusta ni Gunday, Nana Singpan? Mayaten, Pangulo. Nasayaat no kasta. Adda iti silidna, ket nakaturog. Ngamin, saguyepyepen itay. Isu a simrek ta maturog kano. Sige, saankon a singaen, Nana. Ket sika ngay, Pangulo? Kumustaka metten? Nasayaat met, Nana Singban. Kayatko koma ti mapan idiay saguday, ta sarungkarak da Tamar. Ngem amangan no agpeggadak ita idiay. Nana Singban. Amangan no ania ti mapasamak kaniak idiay saguday. Isu a ditoyak lattan, ta aywanak ni Gunday. Kinapudnona, napankami nagpaliiw idiay. Kaduak ni Siampak. Ngem awan ti dakes a nadlawmi. Ay, sapay koma ngarud, ta awan ti parikut. Sapay la koma, ta kasta nga agpayso, Nana. Ken agimbag koma a dagus ni Gunday tapno dalusanna ti saguday. Nana Singban. Wen, Pangulo. Talaga a kasta ti aramidenna. Ket kayatko met, gapu ta ammok a saanyo a baybay-an. Nana. Nasken nga agsubli ti urnos ken kappia iti saguday. Agyamanak ta nakariingkan, Gunday. Kunak no dikan mauray nga agriing. Pasensiakan, ha? Nagur-urayka gayam. Awan aniamanna. Immayak ta kumustaenka. Awan ti parikut. Ngem nasken kano a saanak pay nga agpuersa, kuna ni Tata Kiwing. Agtungpalka iti bagada kenka, ta pagsayaatam met laeng. Kasta ti ar-aramidek, Manayon. Nasayaat ngarud no kasta. Manayon, inton kabaelakon ti bagik, agsanaytanto koma. Wen, dika agdanag. Ta umayakto. Basta agpapigsaka a naimbag. Agyamanak. Ken agyamanak pay iti isasarungkarmo manen kaniak. Awan aniamanna. Kailiwkon ti anakko. Kumusta ngata metten ni Tamar? Awan ti dakes a napasamak kenkuana. Nasayaat no kasta. Ta no adda, talaga nga ad-addan a dakes ti mapasamak. Gunday. Isu a sapay la koma ta awan ti dakes a napasamak iti anakko. Addata manen ditoy turod ditoy nagbeddengan ti Sinamar ken Saguday. Kaykayatmo ti um-umay ditoy, Gab. Raquel. Ammok, kailiwmo ni Tamar. Ket kayatmo ti umay ditoy, ta bareng umay met ditoy ni Tamar. Raquel. Ngem panagkunak, ket saanen nga agpakita ni Tamar kenka. Ha? Gapu ta saanna a kayat ti gulo. Saan met ketdi a madi no umayka latta ditoy. Dayta laeng ta tunggal umayka ditoy, makariknaka iti liday. Ngamin, ni Tamar latta ti pampanunotem. A no mabalin ket agkitakayo ditoy. Raquel. Ngem panagkunak ket saanna nga aramiden dayta, Gab. Ta ammok a liklikanna ti mabalin nga ibunga ti kasta nga aramidenna. O ania, guardia? Adda kadi napaliiwmo ken ni Tamar? Awan, Pangulo. Napan la dita hardin. Kalpasanna, immunegen. Kasta kadi. Sige, ituloymo a paliiwen. Wen, Pangulo. Ket no sadino ti makitam a pagturonganna, ibagam kaniak tapno nasayaatka. Matungpal, Pangulo. Tamar, apok, sadino ti papanam? Idiay asienda, Apong. Kayatko ti agkabalio. Kasta kadi. Malagipko ni Hidon. Kayatnaka idi nga awisen ta mapankayo kano idiay asienda. Kasta kadi? Apay no awisem ta mapankayo a dua? Saanen, Apong. Kayatko ti agmaymaysa tapno makapagsanayak a naimbag nga agkabalio. Ken adda met dagiti tagabantay idiay asienda. Isuda ti kaduak. Ala, makaammoka. Ket siak, ilabak dagiti kawesmo. Total, awan met laeng ti ar-aramidek. Saanen, Apong. Nasaysayaat no agawidka pay laeng ita nga aldaw, ta inka agdalus idiay balaymo. Kalpasanna, agsublikanto inton namnamaem nga addaak. Ay, sige. Kasta ngarud ti aramidek, apok. Wen, Apong. O ala, ta innakon idiay asienda. Malagipko ti kanayon nga ipapanmi ken ni Gab idiay asienda ti Sinamar. Naragsakkami kadagidi a kanito. Agyamanak unay kenka, Tamar. Gapu ta dimo malipatan ti umay ditoy Sinamar no kasta a Sabado. Wen, maawatanka no apay a saanka a sumarungkar idiay Saguday, Gab. Gapu ken ni Hidon. Gapu ta likliklikam ti saanyo a pagkinnaawatan. Pudno ta kunam. Agayat kenka ni Hidon, ket maawatak dayta. Ket diak kayat a madegdegan pay ti pannakapasakitna. Gapu ta siak ti ay-ayatem. Gab. Uray kaskasano, gayyemta ni Hidon. Ket no mabalin, saan koma a madadael dayta. Pudno ta kunam, Gab. Ket pasensiakan, ha. Gapu ta dika masarungkaran idiay Saguday. Pasensiakan no sika payen ti umay ditoy Sinamar. Wen, awan aniamanna. Gapu ta saan laeng met a sika ti sarungkarak ditoy. Adda ni Auntie Linaya. Kasta metten ken ni Ading Malta. Ken dakayo amin. Agyamanak, Tamar. Gab, ay-ayatenka unay. Ket diak kabaelan a dika makita. Kastaak met, Tamar. Ay-ayatenka unay. Ay-ayatenka met unay, Gab. Makapaladingit la unay. Sayang ti ayan-ayatmi ken ni Gab. Inagaw ni Hidon. Ngem uray ania pay ti ar-aramiden ni Hidon, saanko a maayat. Wen, Pangulo, adda idiay asienda ni Tamar. Agkabkabalio. Isu a nagawidak, ta umayko ipakaammo kenka. Sige. Surotek idiay asienda. Saan kadi a nagpakada kenka, Pangulo? Saan. Sige. Innak idiay asienda. Dakayo pay laeng ti makaammo ditoy. Agpaliiwkayo a naimbag. Ta amangan no adda ketdi met kellaat a sumrek a kabusor. Matungpal, Pangulo. Ho! Ho! Tamar? Ni Hidon. Hidon! Addaka gayam ditoy asienda. Wen? O, o, ania? Agkabalioka met? Wen. O, sige. Agkabalioka, ta aginanaak pay. Mapanak pay iti linong. Inton madamdaman nga agkabalioak, kayatka a makasarsarita? Sige. Tamar. Kalkalikagumak a maayatnak koma. Ket ur-urayek dayta a gundaway. Saan kadi nga imbagak kenka nga ipakitam ti panagbalbaliwmo? Ket ikarigatanka nga ayaten. Tamar. Saanak a narigat a kasarsarita, Hidon. Ti kayatko, maaddaanta iti pamilia. Iti kasta, addanto met ti agtawid iti kinapangulok ditoy saguday. Ania? Ammom met nga idi pay laeng, idi addatayo pay laeng iti high school, agayatakon kenka. Ket ninamnamak a kastaka koma met kaniak. Ngem nagbiddutak. No kasta ngarud, aramidem ti amin a kabaelam tapno mapagbaliwmo ti riknak. Kasta laeng dayta, Hidon. Wen, Tamar. Kasta ti aramidek. Aramidek ti amin nga ammok a nasayaat tapno maayatnak la. Hidon, awanen ti amin a masapsapul ditoy kusina. Kasta ti kuna dagiti babaonen ditoy. Kayatko ti mapan idiay kabisera tapno makitienda. No kasta, data dua ti mapan. Saanen. Adu ti trabahom ditoy saguday. Saanmo a mabalin a panawan. Saan a bale. Ta ita met laeng daytoy. Kayatko ti sumurot kenka a makitienda. Kaduak da Apong Suan ken dagiti dadduma a babaonen. Awan ti parikut. Sige, mapantayo. Sige, adda kenka. Mabiit laeng, agpellesak pay, sakbay a mapantayo. Saanyo a liplipatan ti sabon a gatangen, a? Awan ti pagsabonko iti bado ni Malta no malipatanyo. Wen, Auntie Linaya. Sige ngarud, Auntie. Inkamin, tapno saankami a marabian. Ken aglayonkami biit idiay balay. Ta sarungkaranmi dagiti dadakkelko. Wen, sige. Nasayaat met no kasta. Ala ngarud, intan, Gab. Agpatuloykamin, Auntie. Ita la manen a makaumayka ditoy tiendaan, Gab. Wen ngarud. Ala, makitiendatan. Saan a bale, ta dimmagasta metten idiay balay. Ken dumagasta idiay puesto ni Daddy. Ta idiaytan a gumatang iti dadduma pay a gatangenta. Wen, Raquel. Ha? Oh, apay, ania ti nakitam? Raquel, da Tamar, kaduada ni Hidon. Ha? Ay, wen. Mapanda met ngata makitienda? Okay. Ni, nakitanatan ni Apong Suan. Ha? Kitaem. Kitkitaennatan ni Tamar. Ha? Pinukkawannata. Ket, ha? Ingguyodna ni Hidon ket agturongda ditoy. Mapantan, Raquel. Saan. Urayenta ida. Urayenta no ania ti ibagada. Oh, Gab, Raquel, mangantayo, ha? Dikay agdanag, ta dakamin ken ni Hidon ti agbayad. Adda met kuartami, Tamar. Nakababain met kadakayo. Sapay adu ti kakaduayo. O, di dakkelton ti bayadanyo no bilang. Isu a mangtedkami iti share mi. Ay na, saanmon a panunoten dayta, Raquel. Ita laeng a nagsasabattayo ditoy kabisera. Isu a ti kayatko, mangantayo. Agdadanggaytayo a mangan. Wen a, awan met dakesna. Oh, Gab! Hidon! Apay a dikay matagtagari? Ammoyo? Ti kayatko, maisubli ti sigud a linnangentayo idi agad-adaltayo pay. Ti kayatko, awan koma ti gura kadatayo. Nalawag kadi? Wen a, mayat dayta. Ket no mabalin, maisubli koma diay sigud a panaggagayyemyo. Ket karamanak metten a. Wen a, sika pay, Raquel. Sigud met a welcome ka iti grupomi. Saan kadi? Tamar. Isu a ti kayatko, agpapagayamtayo koma. Ket, kumustakayon a dua? Ania a kumustakami a dua? Saan kadi nga agayan-ayatkayon ken ni Gab? Ha? Wen. Wen, Tamar. Pudno dayta. Oh, makitam. Kunakon ket. Ala, agkallaysakayo metten. Tapno awisendakami. Ha? Ay, sige. Apay ketdi a saan. Ngem saan pay nga ita. Ta adu pay ti planomi a nasken a tungpalenmi. Mabayag pay ti kallaysami, Tamar. Ah, kasta gayam. Ala ngarud. Aglalanglangtayo a mangan. Kalpasanna, agsisinatayon, ta inkam met makitienda. Wen, Tamar. Uray dakami ken ni Gab, makitiendakami met para iti masapsapulmi idiay sinamar. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ti napalabas, impakita ni Tamar ken ni Hidon a nasayaat ti pannakilangenna. Kasta metten kadagiti dadduma pay a kapulpulapolda iti balay pangulo a pagnanaedanda. Iti ipapan ni Tamar idiay asienda, sinurot ni Hidon. Nakuna manen ni Tamar a tungpalenna ti karina, no la ketdi ta sidadaan nga agbalbaliw ni Hidon. Iti ipapanda idiay kabisera tapno makitienda kadagiti masapsapulda, nagraranada kada Gab. Inawis ni Tamar ida ket immunegda iti maysa a restaurant. Mayat ti panagsarsarita da Raquel ken Tamar, ngem nakaulimek laeng da Gab ken Hidon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ti kayatko, agpapagayamtayo koma. Wen a, nasayaat dayta, Tamar. Oh, ket, kumustakayo a dua? Ania a kumustakami a dua? Saan kadi nga agayan-ayatkayo ken ni Gab? Ha? Wen. Wen, Tamar. Pudno dayta. Oh, makitam? Kunakon ket. Ala, agkallaysakayon, ta awisendakami met. Sige, apay ketdi a saan. Ngem saan pay nga ita. Ta adu pay ti planomi a nasken a tungpalenmi. Mabayag pay ti kallaysami, Tamar. Ah, kasta gayam. Ala ngarud, aglalanglangtayo a mangan. Kalpasanna, agsisinatayon, ta inkam makitienda. Uray dakami ken ni Gab, inkami met makitienda iti masapsapulmi. Oh, Gab, Hidon, dikay metten matagtagari. Kua. Ngem, ala, Makaammokayo a dua. Basta dakami ken ni Raquel, naragsakkami. Gapu ta iti panagriknami, ket nagsublintay sigud a panaglalangengtayo. Wen nga agpayso, ket sapay la koma ta agnanayonen daytoy. Ket dakayo a dua, dikayto mangliplipat, wen? No bilang ta adda paskenyo idiay saguday, awisendakaminto met. Wen, Raquel, namnamaem dayta. Kasla diak patien ti inaramidmo, Tamar. Nga ania, Hidon? Ingguyodnak iti ayan da Raquel ken Gab. Kalpasanna, impandakami iti maysa a restaurant. Kasta ti kayatko, Hidon. Pagyamanak pay ketdi a, ta nakitak ida ditoy tiendaan. Iti kasta, naibagak kadakuada a kayatko nga agsubli ti sigud a panaggagayyemtayo nga uppat. Ania? Kastoy ti kayatko, Hidon. Saan a dakes. Isu a nasken a surotem. Saan nga amin a kayatmo ket surotek. Simple laeng dayta, Hidon. Kayatko nga agsubli ti panagpapagayamtayo. Ania? Pampanunotem nga agsinnubliankami ken ni Gab? Ay, na, Hidon, kas nangngegmo met. Agayan-ayatdan ken ni Raquel. Ngem ketdi, awan pay ti planoda nga agkallaysa. Diak patien. Ania ti dimo patien? Nga agayat ni Gab ken ni Raquel? Hidon, napintas ni Raquel. Ken kanayon nga isu ti kadkadua ni Gab. Isu a dayta, nagrusing ti panagayatda iti tunggal maysa. Ania? Basta kasdiay ti kayatko, Hidon. Agsubli ti sigud a panagpapagayamtayo. Wala, umayka ketdin, ta makitiendatayon. Agur-urayen da Apong Suan. Gab, agtugawak iti abaymo, a. Makiinudoak. Sige laeng, Raquel. Gab, pasensiakan kaniak, a. Gapu iti panangaminko kampay idi ken ni Tamar nga adda relasionta. Raquel. Kiniddayannak ni Tamar, ket naawatak a dagus ti kayatna a sawen. Ket hustoak, ken naaramidko ti kayatna a parwaran. Wen, maawatak. Ngem ni Hidon, kasla dina patien. Masirib ni Hidon, Raquel. Saanna a basta patien dayta a banag. Ngem dayta ti kayat ni Tamar a patien ni Hidon. Iti kasta, awan koman ti tumaud a parikut pay. Kasta ti maawatak, Gab. Maawatak met dayta. Ket no patien ni Hidon dayta, nasayaat la unay. Diak patien a basta mamati lattan ni Hidon. Basta ti napateg, saan koman nga agaramid iti madi. Dayta ti kas kanan. Rummuarkansa ketdi, apok. Wen, Apong, agpagnapagnaak. Ala, makaammoka. Ken sarungkarak dagiti pamasterkan ti saguday. Kitaek no ania metten ti kasasaad dagiti agtrabtrabaho. Ala, agan-annadka ngarud, apok. Wen, Apong, apay a kastoy, Hidon? Apay a bimmassit ti matmatgedan dagiti agtrabtrabaho? Saan kadi a sigud nga ad-adu ti mapan kadagiti trabahador? Ngem ti mapan koma iti kaha? No kasta ti mapasamak, awanen ti mapan iti kaha. Kasanon ti saguday? Saan a mabalin, Hidon. Kaasi met dagiti mangmangged. Saanmon a pakibiangan pay dayta a banag. Apay aya nga addaka ditoy pagabelan? Tapno sarungkarak ti pagabelan. Ken sarungkarak metten dagiti dadduma pay a pamasterkan. Saanmo a trabaho dayta, Tamar. Ken saankan a makibiang. Awan kadi ti karbengak a makibiang? Awan. No kasta, dinak ngarud ibilbilang nga asawa. Ania? Ingatoyo ti sueldo dagiti agtrabtrabaho kadagiti pamasterkan. Ta kaasida met. Dinak pakibiangan iti dayta a banag. Sige. Makaammoka. Imbagam kaniak nga aramidem ti amin tapno masursuroka nga ayaten. Ngem dika met gayam agtungpal. Tamar. Sige. Innakon. Makaammoka ngarud, Hidon. Awan ti asinoman a makibiang kaniak maipapan kadagiti pamastrekan ditoy saguday. Hoy! Dakayo! Agtrabahokayo a naimbag! Aglayonakon idiay nagbeddengan. Ta bareng adda makitak a taga-Wanawan. Ket paayabak ni Gab. Kayatko a makasarita ni Gab. Pardasak pay ti magna. Awan ti nakakita kaniak a nagturong ditoy. Isu nga aglayonakon idiay nagbeddengan. Apay a sapsapulem ni Tamar, Hidon? Gapu ta saan pay a simmangpet, Ama Kulig-o. Sadino ti ammom a napananna? Diak ammo. Isu ngarud nga agdamdamagak. Uray siak. Diak met ammo ti nagturonganna. Sapsapulem kadi ni Tamar, Hidon? Wen, sadino ti ayanna? Nakitak a simmang-at idiay bantay. Ania? Nalabit a kayatna ti mapan idiay tapaw ti bantay. Ta kayatna a tan-awan ti pakabuklan ti saguday. Ania? No kayatmo, surotem, Hidon, tapno maikkat ti panagduaduam. No kanayonka nga agduadua ken ni Tamar, talaga nga awan ti nasayaat a pagbanagan ti relasionyo. Ania met ti sasawem a baket? No awan panagtalekmo ken ni Tamar, awan met ngarud ti nasayaat a pagbanagan ti relasionyo. Ala, Akliw. Mapankan iti pangibabaonan ni Hidon kenka. Ania metten? Ania metten? Di pay la isu ti sumang-at idiay bantay. Apay a siak pay laeng? Surotem kano ni Tamar ket pagawidemon. Apay a siak ngay, Pangulo Kulig-o? Kinapudnona, diak koma kayat a makita ni Tamar ta masuronak. Ta apay? Gapu ta agingga ita, dina pay inyam-ammo diay balasang nga asawaek. Nagadu ketdin nga ammom. Ala, agtungpalkan iti kayat ni Hidon. Ania metten? Makapasuron! Ania metten? Mapankan! Dikan agreklamo pay! Nagbayag ti nakasaritak nga agwanwanawan. Itayak pay laeng nga agur-uray kenkuana. Ngem saan a balen. Nalabit a napanna pay la sinapul ni Gab. Agsubliakon idiay saguday. Ta amangan no sapsapulennak ni Hidon. Saan a bale, ta ammo ni Gab nga agur-urayak kenkuana ditoy nagbeddengan. Tamar! Sadino ti ayanmo? Tamar! Awan met ni Tamar ditoy bantay. Ayanna ngatan ngay? Itay pay nga addaak ditoy bantay, ngem diak makita ni Tamar. Tamar! Awan latta. Sumalogakon, ta bareng makitak idiay sakaanan ti bantay. Sadino ti napanam, apok? Sapsapulennaka ni Hidon. Apong. Imbagak a napanka idiay bantay. Isu nga impasurotnaka ni Hidon ken ni Akliw. Ania? Isu a daydiay, simmang-at ni Akliw, ket napannaka sinapul idiay bantay. Napanak idiay nagbeddengan, Apong. Ha? Apay? Kayatko a makasarita ni Gab. Ania? Ay sus, dika agar-aramid, Tamar. Pakadaksam dayta, apok. Saan a bale. Awan ti nakakita kaniak. Uray pay. Kayatko a makita ken makasarita ni Gab, Apong. Nangruna pay, ta nalaus ti lidayna idi nagraranatayo idiay kabisera. Ammok a masair daydiay gapu kadagiti imbagak. No ania ti kayatmo a sawen kadagiti imbagbagam idi, ammok a maawatanna. Isu a saanen a nasken a makisinnarakka pay kenkuana. Apo. Pangngaasim, apok. Saankan a mapmapan idiay nagbeddengan. Oh, nabambannogak a simmang-at idiay bantay. Ngem Addaka met gayam ditoy, Tamar. Saannak a nakita idi simmalogak? Nalabit a sabali ti nagnaam, Uncle Akliw. Aniaka metten, Tamar? Apay ngamin a simmang-atka idiay bantay? Kayatko ngarud ti agwatwat. Saan met a nasken a mapanka idiay bantay. Pasensiakan, Uncle Akliw. Masdaawak ngamin, ta nasken pay laeng a surotennak. Isu met ti kuna ni Hidon. Ala, pasensiakan, Uncle Akliw. Ay, wen gayam, Tamar. Ayanna ngay diay babai a kunam nga asawaek? Nagbayag metten. Awan pay ngarud. Saan pay a simmangpet. Bay-am, ta inton addan, iyam-ammoka a dagus kenkuana. Agpayso? Wen, ikarik dayta, Uncle Akliw. Awan met ni Tamar ditoy. Kuna ti tagawanawan nga agur-uray ditoy ni Tamar. Itayak pay laeng ditoy. Ngem diak makita ni Tamar. Ay. Saan siguron a nakauray gapu ta naibayagak. Napankami ngamin ken ni Uncle Bangsalan iti umana. Saan a bale. Ammok nga umayto manen ni Tamar. Isu a kanayonek ti umay ditoy nagbeddengan. Nasken a sukatantayo manen dagiti aladtayo ditoy asideg ti Karayan Dakkel, Tata Kulidaw. Ay, wen, Pangulo. Ta ne, medio narukopen. Ket nalaka laeng a matumba dagiti alad no bilang ta adda rumaut a kabusor. Isu nga ibagak kadagiti mannakigubat, ta pagtitinnulongantayo a sukatan dagiti alad. Wen, Pangulo. Sabagay, saan met siguron a rumaut ti saguday. Ngem nasken latta a nabaked dagiti alad. Wen, Tata Kulidaw. Maymayaten dayta nakasiguradotayo. Sige. Pagtitinnulongantayo manen a sukatan dagiti alad, Pangulo. Gab, kuna ni Raquel a napanka idiay nagbeddengan gapu ta papaayabannaka ni Tamar. Wen, Auntie. Ket, nagsaritakayo ken ni Tamar? Saan, Auntie. Nalabit a dinak nauray. Kasta kadi? Saan ngata a delikado ti kasta nga ar-aramidenna? Ta imposible nga itulok ni Hidon nga umay ditoy ni Tamar. Auntie. Pangaasim, Gab. Saankan a makisinnarak pay kenkuana. Amangan no pakadaksanna la dayta. Auntie. Amangan no pakadusdusaannanto dayta ken ni Hidon. Sa pay sabali ti ugali ni Hidon ita. Nasayaat no agkita ken agsaritakayo, ta aginniliwkayo. Ngem saanen a maiparbeng, ta addaanen iti asawa. Wen, Auntie. Ammok dayta. Met la gayam. Isu a pangaasim, saankan a makisinnarak kenkuana. Gapu ta pakaisagmakanna la dayta. Dayta koma ti panunotem, Gab. Ania ti pampanunoten ni Gunday, Manang Singban? Kitaem, nakatugaw idiay sirok ti kayo. Palpaliiwek ngarud, amihan. Ania ngata ti parikutna? Nalabit a ti salun-atna. Gapu ta adda pay la agsaksakit iti sakana. Dayta ngata nga agpayso. Wenno, amangan no ti panagibalasna. Ha? No agibales ni Gunday, ania laengen ti mabalin a mapasamak kenkuana? Amangan no talaga a daytan ti ipapatayna. Ha? Isu a panagkunak, ket saan a nasayaat no agibales, Manang Singban. Paritanyo ni Gunday nga agibales, ta posible a daytan ti pakatayanna. Malapdanda ngata ni Gunday iti panagibalesna? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!